Rangkup. Asa dison ma hita sude marnatampak. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Oloan, boru, bere dohot ibebere. Suang songon i nang di dongan sapadan marga Panjaitan, boru, bere dohot ibebere. Tarlumobi ma i di dongan tubu nami, pomparan ni dongan tubu nami na satantangan ro, boru dohot ibebere nami. Asa dison ma hita marnatampak, partingkian on sahat ma tu hita. Alani do, i ma gora-gora di hita saluhutna, di hita angka na mardongan tubu pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Nuaeng partingkian on, ala sisada uduran ma hita. Nuaeng hami sian pargellengonmuna marga Simanullang, hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami Pasaribu, sahat ma pangkataion on tu hamuna tulang. Ia, jadi songon on. Hita tulang na ro Pasaribu, sabola siamun on ma hita. Asa tor maratur. Hamu pe ianakhon nami Sinambela, atur hamu hajongjongonmu. Ai unang hera santabi, hera na ika pe hubereng nuaeng on. Ndang aturan. Molo tung hinsa pe hita manortor, bodo hinsa. Alai unang gabe palobihu. Asa denggan. Halak Batak do hita sude, anak ni raja dohot boru ni raja. Tuson ma uduran ni tulang na robot Pasaribu tuson. Sabola siamun on. Nga. Jadi songon on ma di hamu amangboru nami Sinambela. Ala hamu do raja di jolo, didok roha nami, dos ma tahinta. Asa sisada tortor hita annon. Boha, dos ma tahinta, molo tung hami parjolo hulahulamuna mandok hata, manimpuli ma hamu annon, laos hamu ma manjalo tortorta, tarsongon i ma didok roha. Songon i ma ate. Jadi hita boha, rombongan, dos ma tahinta. Songon i ma. Jadi songon i ma amangboru Siregar. Gabe ma. Tarlumobi ma di lae nami Ompung si Aksel Doli ate. On ma hami tulang na robotmu lae. Puji Tuhan, di taon na salpu tapaborhat ito Ompung si Aksel boru sarimatua dope. Alai pangidoan sian hami angka tulangmu, pengpeng saur matua ma laengku. Di basa sadari on nunga saur matua be ho lae hasian. I ma lapatanna. Ndang na gabe tapangido, ndang rongkapmu saur matua iboto nami na hinan. Alai Tuhanta do mangatur saluhutna. Alani ma las ma roham lae, di naung sohot ni on anak siampudanmon. Jadi nunga sohot sude halak on na opat, na lima. Tolu baoa, dua boru. Alai hupingkir, ala las huboto do, las keluarga do hita, mungkin adong dope angka ulaonta tu angka taon na naeng ro. Huboto dope bere nami, i ma borum siangkangan, ndang singkop dope dilehon angka adat tu hamu. Alani molo naeng leanonna haduan, mungkin goraonmu do tong hami tulangmuna, tulang na robot ate. Alai na parjolo ma partogi, parpudi panggomgom ate laengku da. Masihorasan ma, rap martamiang ma hita tu helam siangkangan i dohot borum siangkangan i, dapot na niluluanna, jumpang na nijalahanna. Molo tung so ro pe helam siangkangan i sonari, masigomgom ma tondi ate. Asa boi tumibu dipasahat nasida angka somba ni uhum, somba ni adatna tu hamuna Siregar, taruli ma nang dohot hami angka tulangmu tu angka ari na naeng ro. Jadi dohonon nami tu laengku, di naung sohot ni on bere nami siampudanmon. Nunga marpahompu ho sian anak lae, marpahompu sian boru. Alai i ma jo harompor tordingna ate. Adong dope na so dililiti andorna. Bere nami si nomor dua, borum siampudan i pe. Alai anggiat ma marhitehite di ulaonta di basa sadari on, manjou ma sian na jonok, mangkirap sian na dao, pasupasu lehonon ni Debata tu nasida. Di na so marurat tu toru, marurat tu toru ma. Di na so marbulung tu ginjang, marbulung tu ginjang ma. Laengku, asa las roham paihutihut saluhutna angka pinomparmon, tarlumobi ma anak siampudanmon. Alani dohonon nami ma tu laengku, andor halumpang do ninna patogu tu lombu, andor hatiti patogu tu horbo. Di naung nang saur matua laengku di basa sadari on, martamiang hami sian tulang na robotmu marga Pasaribu tu Amanta Debata. Sahat ma nian laengku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Molo tung songon i pe lae hasian na boi hupasahat hami nuaeng, Songon hata panggabean parhorasan, tibot ma dijangkon badan, mangoloi ma tondi ni laengku. Songon i ma nang dohot di hamu angka berenami ate. Bapak ni si Aksel dohot bapak ni si Paima. Nang di berenami boru na dua, na tu Sipahutar dohot na tu Siginting. Dos tahimuna. Tarlumobi tu ho berengku bapak ni si Aksel ate. Nangkin sengaja do ndang pola hudok be hata sian hulahula naposo. Laos dison ma hudokkon hatangku tu hamu na dua. Molo tung so ro pe simatuamu na mangkurangi, holong di na marnatuatua ate. Songon i dohot tu borunami, molo tung so ro pe bapa dohot angka ibotom sian bona pasogit, ndang mangkurangi sangap, adong do hami dison angka bapakmu ate. Jadi pos do rohanami dos tahimuna, patureture hamu ni on laengkon. Huboto tarlumobi tu ho omak ni Aksel. Sajabu do hamu dohot laengkon. Alani pos rohangku di ho inang, so tung dipaila ho hami dison ate. I do pesanku. Molo sompat do ahu ungut-ungut di laengkon, ala na hurang singkop panghobasionmuna tu laengkon, anggo ahu pe sega ma. Ndang tarida be podanku na humemeon tu ho. I ma sidohononku tu ho inang, dohot tu berenami dison hamu saluhutna ate. Jadi songon i ma nang tu berenami Sipatar. Dohot borunami, pahompunami dison boru Manurung ate. Molo ahu mulai taon 2020, 2018 hutanda hamu, etek-etek dope hamu dison. Hudapot. Jala laho burju ni bapa dohot oma na hinan do na huingot. Ala on do na donganku martukar pikiran baru tuson ahu. Jadi i do tu ho pe bebere dohononku do ate. Songon na nidok ni angka nangkiningan i do na parjolo, so tung lupa ho tu bapa. Nunga i tingkina dang be oma ate. Denggan ho komunikasi dohot angka abangmu itom. Boha asa boi las roha ni bapa on, asa saur matua, asa pengpeng saur matua on. Bapa on marnini marnono tu angka ari naeng ro ate. I ma pesannami, alani di hamu na dua, ingot hamu ma hata ni Tuhanta nangkin, tung na so jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Dapot ma di hamu songon na natuatua, di ginjang ma arirang, di toru ma panggogoman. Badanmu na dua ma tung na so jadi sirang, tondi ma masigomgoman. Di na laho pasahathon ulos sitorop rambu hami annon dohot siganjang rambu. Ulos di badanmuna i anggo mangulosi tondi, tamiangnami ma angka ompumuna tu Amanta Martua Debata. Na laho sipasahatonna tu hamu, asa torop maribur pinomparmu, ganjang barita gabe sibegeonnami angka ompummu tu angka ari naeng ro. Alani bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop, anak pe di berenami riris, tu angka ari naeng ro i, boru pe antong torop. Asa las rohanami, las rohanta saluhutna. Pangidoanta tu Amanta Debata, tibu ma hamu didil ni andormuna, alai dohononnami dohot pangidoannami tu Debata sian hami ompumuna, dapot ma di hamu songon na natuatua, pinalu ma inna taganing, hau alak ma anggo palupaluna. Martamiang hami ompungmu marga Pasaribu tu Amanta Debata, tibu ma berengku dohot boru pahompunami marabingabing, alai pangidoannami anak ma buha bajuna. Molo tung songon i pe na boi pasahat hami naeng hata pasupasu panggabean sian hami ompungmuna, tibot ma dijangkon badan dohot tondimuna. Sidok boti ma sian hami tulang na robot Pasaribu. On pe di hamu ianakhonnami marga Sinambela, hulean hami ma tingki on tu hamu, hamu ma na pasauthon. Mauliate ma di tulang i. Jadi nuaeng pe sahat ma partingkian on di hita tulang Sinambela. Asa unang holan soarangku na sai tarida, adong do hita na mardongan tubu, inna rohangku. Parjolo ma tu dongan tubungku, andorang so tu hasahatan annon na pala sijalo tintin marangkup i annon. Baen sian hita. Karena udah banyak kali yang memberikan nasihat, ya kan. Itu-itu aja semua sebenarnya. Nggak ada. Aku mau singkat saja tulang mau bilang. Pertama, terakhirlah pesta, kalianlah penutup, bahwa rumah tangga semua sudah berumah tangga. Buat lae, Ompung Aksel, ya, kalau pangkat, naiklah pangkat hari ini. Sudah bisa mendapatkan gelar apabila besok saur matua. Sehat-sehat buat lae. Terkhusus buat Sipatar dan boru kami. Dikit aja ini sebenarnya. Ini perkara berumah tangga, bukan perkara cinta. Ya, bukan perkara cinta, tapi saling menjaga. Apa itu menjaga? Menjaga perjanjian apa yang disampaikan sesuai dengan kalian terima tadi di gereja. Itu aja. Jadi, perjanjian pernikahan kalian itu, itulah yang harus kalian jaga. Nah, kalau cinta bisa hilang. Tapi kalau janji yang kalian terima tadi di gereja, itulah yang kalian pegang teguh. Itu aja nasihat dari tulang, nggak ada yang lain. Makasih. Bah. Baen hamu dope. Iya. Tu lae niba. Lae, sai pengpeng sarimatua ma ho lae. Molo huingot do parjolo ro hami tu huta on, lae do na manogunogu hami sahat tu huta on. Puji Tuhan, sehat hita sahat tu sadari on. Sarumatua ma lae, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi, tu si Patar, Patar, semenjak tulang datang ke Sungai Buluh ini, tulang selalu memberikan nasihat kepadamu, betul? Ya. Jadi di saat ini pun, di saat momen yang sangat membahagiakan ini, hari pernikahanmu, semoga menjadi keluarga yang bahagia dan saling, artinya saling mengalahlah dalam menjalani bahtera rumah tangga. Jangan ada yang mengatakan sayang betul. Begitu juga kayak boru ya. Semoga kalian bahagia dan sampai ke nenek kakek sampai tua. Jadi ada juga sampai titipan daripada paribanmu Sonia. Nanti kita sampaikan di rumah aja lah itu. Terima kasih buat Tuhan. Semoga bahagia. Mauliate di hita saluhutna, mauliate nang di Tuhanta. Puji Tuhan, molo di bagasan sadari on memang sangat bahagia. Panjang umur. Anggo au mansai las rohangku. Na tape ndang ro tulangmu Patar. Sai godang nai tulangmu ndang ro do angka tantem. Alai dibaen Tuhan do torang ni ari. Ndang adong manang na sada pe, manang na dakdanak pe, na matua pe, sude marlas ni roha. Ndang adong na marungutungut. Jadi mauliate i, ndang ala ni hadengganonta i pa. Tung asi ni roha ni Tuhan do mamereng hita. Jadi di abang Ompung Aksel nuaeng dison amang. Molo au sian na jolo torus do hudok. Nang pe hamu pamoruonku, natuatua nami do hamu, huhilala hami amang. Jadi ndang dohonon ala ni las ni rohangku di bagasan sadari on amang. Sai penggeng sarimatua ma hamu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marpahompu. Emma tutu. Sahat tu na marnono amang. Emma tutu. Sai sehat-sehat ma hamu. Songon i ma amang. Jadi tu bere niba dison, si Patar. Patar. Molo tung songon on pe ulos na boi tarpatupa nantulang tu ho, unang ulos on bereng pa. Las ni roha ni nantulang do berengonmu. Nunga manjalo parpadanan ho nangkin sian bagas ni Tuhanta i. Ba sai i ma torus ingot di keluargam. Unang sai mangalului hajujuran. Ingkon boi do patutoru diri. Molo songon na sada sian na panas, dingin nang satu. Ingkon songon i do, ndang sai hajujuran berengon. Unang mamandang idia kelebihanna. Oh, ala tingki anak boru imana jago mansari. Ah, on do na toho. Hape dung marjabu hamu, dung marrumah tangga, pasti moru do tenagana. Kecantikanna pe moru do. Gabe asing pamerenganmu. Ndang boi songon i pa. Sapala naung ijalo ho, ingkon hophoponmu do. Ndang boi sirang molo so sinirang ni hamatean. Ingkon saur matua do ho sogot sahat tu na marnini marnono. Berengku hasian. Nang songon i di ho boru. Nangkin nunga hujalo hami, i ma songon tintin marangkup. Parpadanan nami do i nangkin, bahwasana sisada anak sisada boru do hami, dohot bapa dohot oma. Molo adong ulaon i Manurung, halak i ma i jolo, ahu ma i pudina. Molo hami marulaon, hami i jolo, halak i ma i pudinami. Jadi molo mulai sadari on, ndang boru Manurung be ho molo i jolo ni Siregar dohot Sinambela boru. Boru Sinambela do ho. Jadi nunga tamba borungku di bagasan sadari on. Mudah-mudahan tu taon depan nunga marpahompu be ahu. Tamba pahompu muse sian ho tu ahu, tamba harajaonku boru. Holan i do nasehathu. Saia saoloan ma hamu. Molo mulak hamu tu Batam, marsipaolo-oloan. Unang mardua songon dai ni tuak. Ingkon sada ma hamu. Ingot martelepon tu bapa, ndang ingkon kiriman. Holan manungkun bapa pe hamu na sehat, na mangan, nga las roha ni bapa. Panjang umurna. Nunga las sian roha ni bapa di bagasan sadari on. Nunga saur matua be bapa. Tinggal paimahon angka pahompu na mannon manambai angka naung adong. Imbur-imbur magodang ma angka naung adong i. Nang songon i di hamu saluhutna angka amangboaonku na marhahamaranggi. Tong do ahu mandok mauliate tu hamu. Samulai hutanda hamu, ndang hea hamu na asing. Ingkon sada do hamu sude. Songon i do angka dohot na marhula boru. Ahu bangga hian do ahu i siedangku, angka baonku sude. Jadi sai penggeng sari matua ma hamu sahat tu angka na marnini sude. Hamu angka na marhahamaranggi, na marhula boru. I ma hata sian ahu. Tung saotik pe i, i ma las ni rohangku. Boti ma. Jadi nga hera simpul be ate tulang ate. Andorang so dijalo hamu tortormuna. Santabi amangboru. Ala adong nangkiningan sahat tu ahu pangkataion dipangido i ma hera pinompar ni Ompung si Tomson, naeng adong inna sipasahaton ni nasida hata dohot hata na otik. Jadi naeng pe partingkian on hupasahat ma. Ai dia nasida? Ro ma ho tuson. Jadi mauliate ma di tulang nami Sinambela. Hera hupaihut-ihut nangkin pangkataion on, hera so adong dope sahat tu boru bere ni parpadaanmuna dohot hami Si Raja Uluan. Jadi na paingothon do hami, atik boha salah, wah. Maksudhu, hurang hamu masa songon Ate, songon dia di hamuna angka boru nami, dos ma rohamuna, boru ni Si Raja Uluan dohot boru ni dongan sapadan. Gabe jala horas amangboru. I do. Jadi mauliate ma. I do, dos ni roha do di na mangula ulaon. Jadi di hamu tulang nami, sian hami pomparan ni Ompu Tomson. Na parjolo dohonon nami tu halak tulang nami. Istilahna molo tung pe pamaju hami, di uruk-uruk ni haroronta. Mangido maaf hami jala pature hamu hami beremu. Di haroro nami annon, parjolo ma hamu tulang nami Sinambela saluhut. Baru pe hami, sebelum pasahathon ulos panggomgomi. Baru pe sai hami masuk ma tu Ompung Pasaribu. Mangihut ma hami sian pudi. Hera songon i ma jala laos disi ma hatahon nami hata nami, jala laos disi ma pasahaton nami sipasahaton nami. Nang pe songon i mangalap sangap hami tu hamu, boti ma. Toho do i maksudhu. Mauliate ma di hamu keluarga besar. Songon on do amang. Molo tingki lagi marsak mandokkon hata, mandokkon hata ma. Unang tagotak-gotapi, mandokkon hata sonari, mangulosi, mandokkon hata hamu mangulosi, ndang songon i. Sada do baenonta ahanta. Molo naeng adong sipasahatonmuna sonari pasahat hamu. Unang olo tehe hamu. Jadi na parjolo pasahat hata ma ate. Molo sipasahaton ndang mungkin langkon nami pat ni jolo pat ni pudi. Jadi mauliate ma. Jadi di hamu hulahula nami, simatua nami manang na natoras nami. Tarlumobi ma nang di hamu lae nami. Dison ro hami. I ma ndang annon pe pomparan ni Ompu Tomson. Di taringot di las ni rohanta, di sadari on. Alai marpangidoan hita jala martangiang hita, sai anggiat ma di laengku dohot inang Bao gabe keluarga sitiruon, biar mida Jahowa, jala gabe keluarga silas ni roha, jala gabe keluarga sibuat tua di keluarga Siregar, Sinambela nang saluhut Humaliang. Suang songon i da di halak amang. Sai anggiat ma amang marhite ulaonta on dilehon Tuhanta hahipason di hamu. Hami ndang mamasumasu, alai tangiangnami ma di hamu natuatuanami. Molo ganjang umurmu natuatuanami, na gabe boi do hamu paihuthon hami dohot pamaniroi hami. Ganjang ma umurmuna, sehat hamu di ulaonta sadari on, gabe mantap pasupasu ma nang di hamu. Jadi songon i ma hata sian hami pomparan ni Ompu Tomson. Botima. Jadi boha, nga simpul be sian hita saluhutna be sude. Inna maulala ate, asa tapasahat angka silas ni rohanta ate. Jadi songon i ma amangboru. Di angka hata pasupasuna i nama pasahatonnami. Jadi ala nunga marliatliat di angka hata na uli, di angka poda, di angka pasupasu na hupasahat hami sian hami angka hulahulamuna Sinambela, suang songon i nang sian tulang na robot Pasaribu. Alani do amangboru, molo tung songon dia pe annon di haroronami, hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma antong di tangiangnami maminta Amanta Debata, sai tu ganjangna ma umurmuna saluhutna, torop nang angka pinomparmuna. Tarlumobi ma nang di pahompuku dohot hamu na dua. Asa dohonon ma tutu songon na nidok ni situatua, asa tubu ma lata ni singkoru di dolok ni Purbatua. Antong di hamu na dua, tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma saur matua. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu, sahat ma hamuna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Alani amang pandenami. Jadi annon andorang so dipasahat hamu annon ulos pargomgom, parpudi ate. Nung pasahat hamu annon angka ulos holong na sian hamu angka tulangnami, hulahulanami, ba hot ma jo hamu di hundulanmuna. Gabe amangboru, gabe. Ya, jalo ma. Jadi nuaeng pe amang pandenami. Gabe amang, gabe. Asa hupasahat hami ulosnami tu pahompu dohot tu berenami, baen amang gondang ni sirajoloan i jo, baen amang. Jadi songon i ma ate tulang Pasaribu. Oh, iya. Jadi on pe. Bahasa mate on. Bahasa mate. Oh. Hupasahat hami partingkian on, i ma songon nangkiningan i tu pinompar ni Ompung Tomson. Sahat ma partingkian on. Jadi di hita saluhutna, pomparan ni Ompu Tomson, lae, lae. Sini kita baris, lae. Nah, oke. Bos, sini, lae. Jadi santabi di hamu di tulang nami, songon i nang ompung nami Pasaribu. Mangalap sangap hami, lehon hamu tingki di hami ate, tulang dohot ompung. Jadi di hamu simatua nami manang natoras nami, halak amang Ompu Aksel. Jadi, terus hamu, terus hamu. Halak amang simatua nami, nang natoras nami, halak amang Ompu Aksel. Dison ro hami di angka pargellengonmuna, anakmuna, hulahulamuna manang tulangmuna. I ma pomparan ni Ompu Tomson. Di na mangkalashon ulaonta sadari on. On ma hami amang, molo tung pe ndang haru singkop di angka gellengmu, anakkonmu, tangiangkon ma amang tu joloan on, asa lam sada hami di angka gellengmuna. Jala pangidoan nami, lam tu ganjangna ma umurmuna amang, na gabe paihutihut hami dohot na laho mangajarajari hami di angka ulaon tu joloan on. Jala tangiangkon hami asa lam sada. Ya, terus asa lam sada hami pomparan ni i ma Ompung Tomson. Jadi songon i ma hata nami tu hamu amang. Jadi tu laengku dohot inang baongku. Lae. Tapahohom saotik jo, tapahohom. On ma hita pomparan ni ompungta Ompung Tomson. Molo pe tung songon on haroro nami, na so haru singkop dope di hita saluhutna, marboa bahenon ma hita lae. Halangan na uli, jala gabe mantak pasupasu ma di hita di ulaonta sadari on. Alai pangidoan nami, songon na hudok nangkin i, di mamungka pardongansaripeon lae dohot inang baongku, biar mida Jahowa, asa gabe rumah tangga sitiruon dohot na gabe rumah tangga siboan las ni roha dohot tua di keluarga Siregar nang Sinambela nang di angka saluhut humaliang. Holan i do pangidoan nami. Hatangki hata tambahan pinasahat tu nantulangta, nantulang Tomson. Mauliate di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Di hamu amang Ompung Aksel, tung pe nuaeng songon on di haroro nami, i ma adong saotik hupatupa hami amang. Songon na tamba ni las ni roha nami do amang. Molo tung otik pe i amang, i dope na tarbaen amang. Sai ganjang ma umurta tu joloan ni ari on. Ba, sai lam tu sadana hita. Sai lam adong ma ibaen Tuhan i angka pansarian di hita. Umbalga sian i boi dope papunguonta tu angka ari na naeng ro. Jadi songon na nidok ni angka natuatua ma inna, napuran tanotano, rangging marsinanggongan. Badanta pe padaodao, tondinta ma marsigomgoman, alana mardomu sirang nama hita. Songon i ma amang. Jadi di hamu parmusik nami, na laho pasahathon las ni roha nami ma hami sian pomparan ni Ompu Tomson, baen hamu ma na girang-girang i. Ia, mauliate ma, las martamba-tamba ma las ni rohanami ate. Di angka panumpahion, di angka na uli na denggan na binahenmuna. Jadi songon i ma di hamuna hula-hulanami Sinambela. Songon i nang tulang rorobot Pasaribu ate. Nunga gok las ni rohanami rajanami di tangiangmuna i, sai manjangkon ma Tuhanta Debata. Annon pe pasahat hamu i rajanami, naeng ro ma hami manomba hamuna hula-hulanami saluhutna. Parmusik na malo. Mulai sian nasogot tabo do musikmon. Jala nga hu-WA ho nasogot ate. Manomba hula-hula, baen ma saborhat hami. Ia. Borat sude hita, borat. Ia. Senge-senge ni RT, si bungsu ni Hongkang, pajonok ma tuson, si boru ni tulang. Horas, horas, horas. Oh, torus, torus, torus. Adong dope, adong dope di pudi, adong, adong, olo. Baen ris ta, baen ris. So tung adong na so dapotan. I do. I do, unang adong na tadi. I do. Pahinsa, pahinsa. Horas. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna rombongan ni hula-hula nami Sinambela. Songon i nang rombongan ni tulang rorobot. Dohot ma angka pomparan nangkaning Ompu Tomson. Mansai las roha nami, raja nami, di angka pambahenanmuna. Sai Tuhanta ma mambaloshon i sian angka ulaon na denggan na pinasahatmuna. Asa bagot ma na marhalto na niagatan di robean. Horas hami na manjalo angka ulos siganjang rambu na pinasahatmuna. Tuhanta ma na mangalehon balosna tu hamu. Jadi somba ni uhum, somba ni adat nami nangkaning. Dohonon nami ma raja nami, sititi sihompa, godang na isuru ma. Tung songon i pe somba ni uhum, somba ni adat nami. Asi ma roha ni Tuhan, tung godang ma pinasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hamu tulang pargomgom. Hamu ma manogu beremuna tu tonga ni bagas nami. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami Siregar. Nunga tutu martamba-tamba las ni rohanta. Tangkas ma i tutu songon na nidok ni situa-tua, anak ni raja do hamu amangboru. Anak ni na mora, siboto adat, siboto uhum do hamuna. Didok hamu nangkin marsomba tu hami horong hula-hulamuna. Alai huhut do dibaen hamuna. Huhut dipasahat hamu silas ni rohamuna, huhut mardongan hepeng. Alani do amangboru. Anggiat ma antong di tangiang nami, maminta ma Amanta Debata di saluhutna di angka pambahenanmuna tu hami angka horong hula-hulamuna. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni na matua i na mandokkon. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma i anggo na marrobean. Antong amangboru, horas hami hula-hulamuna Sinambela dohot i ma tulang na robotmuna Pasaribu na manjalo, ditambai Tuhanta ma singkatna di hamuna mangalean. Gabe raja nami. Alani do amangboru, naeng singkopan nami ma ulaon nami on sian hami tulang Sinambela. Andorang so hubuat hami tu tonga ni bagasmuna. Alani do amangboru, simpulan nami ma songon hata sian hami pasu-pasuna hula-hulamuna marga Sinambela. Ndang pola be ganjang dohonon nami. Asa jumpa ni 17, tu jumpa ni 18. Angka hata na uli, hata pasu-pasu na hupasahat hami sian hami angka hula-hulamuna. Antong ampu hamu ma i martonga ni jabu. Mauliate ma raja nami. Andorang so dipasahat hamu ulos pargomgomon manogu beremu tu jabu, huhamauliatehon hami ma saluhutna angka na uli na denggan na pinasahatmuna i. Asa horbo sitingko tanduk ma inna sisapang na ualu. Di balian do i manggagat, di huta marngalu-ngalu. Angka hata pasu, hata poda na pinasahatmuna, saluhutna hula-hula nami, ampuon nami ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, nunga sahat ulaonta on di patu-patuan. Di udutna sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma hata pangampuon. Emma tutu. Jadi boha amangboru, nunga rade be dibaen hamu? Nunga, nunga be rade. Asa hutogu hami bere nami. Nunga be, nunga be. Jadi on pe, asa tatogu berenta. Alai takalilingkon tolu hali annon ate. Baru taboan ma tu jabu. Alani amang pande nami. Asa husimpuli hami ulaon nami on, asa hutogu hami bere nami tu tonga ni bagas ni nasida. Baen amang musikna na hombar tusi. Di hamuna hulahula nami Manurung na sian Kuala Tanjung. Ro ma hamu raja nami asa tauli tulangta. Di hamuna raja nami na huparsangapi hami. Hulahula nami Manurung na sian Kuala Tanjung, Pakam Raya. Di abang nami Ompu Aksel. Gorahon ma angka dongan tubunta i ba na so na